Che réra Saturnino López, uno de los Sin Tierra avei, onaséva hína amoete departamento Canindeyúpe. Jaikuaaháicha hína la los compañeros oĩ ocho grupo Sin Tierra. Ha nueveha che ajeacerca avei hesekuéra ha areko avei la che gente. Ha kuehe justamente oñemongeta la presidente del INDI. Ha ha'e ohókuri pe oho pe semana pasada-pe ojehesákuri la yvy. Osẽ ko semana ja'ese. Oho ohecha la yvy ha he'i la ndovaleihágui. Ha oréngo oho akue tres día oiko upépe. Ha oho Correo, Maricao, Peca ha heta oĩ la lugar porã ore ovy'áta upépe. Ha pe Unión-pe? Pe Unión. Ha moõ gua'u upe nde rehase ka'e ko'ág̃a? Ha upéva oplantea ore kuri la upéva upe yvy he'i ndojejoguamo'ãiha ha he'i ojoguataha peteĩ Canindeyúpe ha ótro ikatu Ka'aguasúpe he'i. Ha ajoguáta upéva ha pe Unión pegua che ndajoguamo'ãi he'i. Ndajoguamo'ãi péva la che ãi aja péva ndajoguamo'ãi he'i ore. Ha ajoguáta la yvy la peteĩ Canindeyúpe ha ótro amoete Ka'aguasúpe ha ohose ohóta upépe he'i. Ha la peẽ napendegustáirõ ame'ẽta umi oipota'arãme he'i, upéva la he'i va'ekue ore. Presidente he'i. Ha mba'e peẽ peñandu péicha jave pe nosẽi peju pejerure ha avave ndojesarekói penderehe, mba'e mba'e nde ere chupe Saturnino? Ha la legalmente ko na orerendýi la gobierno jave chupe porque ha'e irepresentante ko la presidente he'i, ha'e ombou va'ekue chupe como confianza pe orepresenta orepresenta hag̃ua los indígenas ja'e chupe ndaha'éi Peteĩ sector-pente ha otro de lado oheja ha péva pe presidente ko upéva la ojapo. Ha peike jepe peẽ peñe'ẽ Lugo-ndi térã nahániri? Ore compañero la oñe'ẽkuri del grupo ahí, dos compañero oike oñerreuni hendive he'i presidente ojoguataha. Pokuaa ko presidente del INDI la ojapóva la. Oñembotavy jey. Sí. Ha ha'éko oreko pe sentencia internacional ha odemanda va'ekue al Estado-pe. Ha oreko Chákope la dos sentencia ojepaga. Ha'e odemanda va'ekue la Estado-pe ha upéi ko'ág̃a ha'e oĩ como presidente ja'e chéve, upévape ñamoĩ chéve como juez ha'e oĩ ko'ág̃a. Ha péape trabajo niko ha'e la omohu'ãsetereía hína ha ore ore pedido katu oheja de lado. Ha ore la requisito kuéra oguerekopaite la ojeruréva la INDER, MOPC, la ere ere la oguerekopaite la documento al día. Pe amo hapópe ápe pe peimére mba'e mba'e pejapóta hína peiméta ko'ápe opápe térã piko mba'e oikóta hína? Sí, ore oresistíta hasta el último. Ore upéva la ore decisión. La otro hendápe ndohomo'ãi la Oscar Ayala he'ihápe ore. Ndaikatúingo ha'e olegi ore la ndaoregustái ome'ẽta ore mbaretépe. Upéva ore ndoaceptái. Ore pe oipotahápe ha oipotaháicha upe upe ore pedido upéva la ojerure al al Estado ja'e especialmente al Fernando Lugo osolucionami hag̃ua porque hetáma ore osufri durante ocho meses, inclusive ojedesaloja ore korépe Plaza Uruguay, heta ojehuga dos kuñakarai oñembotyryry ha umíva hasy ore la legalmente. Rombyasy como indígena jaikuaaháicha ore la yma la ypykue ja'e chéve ko Paraguay ha hasyeterei oréve.